I jealous nangzago ang. Tamni bagay rishi nangya tongnay ba ang. Nanga ni shimishi hingke ang tamni bagay nanote buibe bagay tongnay. Ang tamni bagay muchung saknay borok no ang je mokol tanyo na shingma haike nahana ni bagay. Ang je kok shama haike shama ni bagay. Taining ba ama haike na kok shanay manay tong thogay je nang ang may kok shama haike. Nang je okok shawi tong fru nini yak no nini mokol gana tikhaye nini khunjuwa beri ru fru nang chikon sasake cute sake mani mani no abo ani biskang shimino mani funogai tongdi ano shimino am haike funogai ani biskang shimino am haike ngai tongdi jening ano nini khani doga fyoge nini khani kokro shamani jenini muchuma na nangana shawi khnadi mani jenini family problems nini career ni je discussion nanga me khlaimani amo hairok no nang sudu ang ma shimino khadi amo hai kokro no nang kebno share ta khlaidi jenengo shiring ke kebno kono kok shaya karai ano na singi tongmani nangano haike mamang no na singi tongdi do jeneng tong thogoi excitement engai nini din bahai ke parang khatini ni nenga ba na shawik khana marok no eba shawik khanari marok no te alka borok no shawita khanar dido jeneng chilarong ni kokrok jenin dol chilarong kokrok eba nang bongni tomong rok ang shawai chajak marok no eba funuk marok no bongni bare kok shawai nang je kok samani ani biskango amo hairok ta sadi angonek no kosto ungo nini mokol biskango sudu ang simino perfect nga nangnai sudu ang simino amokolti nasita nga nangnai je mokolti nangin logi shanga nasingi tongmani eba nasik namuchung mani tamo angam sungponjo da nang sanman ni rubi manja angam sungponjo nin thani naimani nang apunjo da mangala kano nung bunyo ani kok shawai ano je samani ana je tumong kaham hami joto no shawai toni shawai de badi tofano ani biskango nini dol rokni nin dol chela eba nin dol beri dol chela eba beri boroni kokrok shawita khanaredi do ang chajagya angu ani kharok yokma hayengo ang shoimanya abota ni bagai ngi tong bat ang aram nangge angu ang nini gana wake no phano toni nani muchungya I angi thango rishi tam bagai rishi nangge tong nai ba ang no kubui ani khaba she hamsa ko hingge ang tamni bagai no te alkani shamna muchung nai ba muchung jagya ang akokrok no share khairena ni no jikokrok nang sudu ang bai simino share khlaima rok no ang agini simino muchung mani je borok ani bo shalbrum na ani ngine tongthung te bo sudu ani simino ongthung ang muchung jagya ji ani hamjanga borok ana hamjakma remani a hamjakma te alka borok no bo bagire nani abo bin dolfa no ongthung je borok ana hamjaknai bin hamjakma bo sudu ani ano simino ruthung te kebono tari thung judi she nang relation tongai kebo borono no jealous nangjago eba rishi nangjago hingke nang bini rishi nang mungno ta buthardi nang proud tang di bono rishi nango nei tamni hingke je borok kubui khe hamjago bonono kamana kirijago apuni bagai no bono rishi nangko I rishi chaya tofano rishi limit tongni nangnai rishi limit tongkheno chanai te halok kaham ngnai but different rishi bari wi thangana afro halok aste khe baina ni chengnai eba halogo walai mung fainai juri she o borodon rishi nangjago hingke ningbono ti kisa joli re wiredi joli re nani kok sawai kisa bona rishi bo phunangere di jolawo jorawo jele shibo bishi bari khe jaya kisa misa tongkhano abo kuno ingya je brono ko bikhe hamjaknai nang malangma tongsa tongnani muchungnai bono no jeles nangjaknai tini bakam shikna kha khlayo no tino bidin chajagan hanai judish no tino jada tongka please ke like share comment khaya ta pokdi tino tabuno pulani youtube channel tongka please kan channel no subscribe khaya ta pokdi hamba chatono kaham krang tongdi